Genési gennauko, arrat gamnauko, yamép kabegém, anu galuk gennauko. Genési gennauko, sé 2 haptar bhitorot 1 million ko complete. Goti meeting matang heyok, party heyok, function heyok, sé gan sém léksaru podagbong. Ekbar nohoi, dubar nohoi, tinibar nohoi. Mane gan dém taddagom tannger mang aru kaddagom ikanger. Aru sé Genési gennauko gan sém akke apotung, apotung taniyepak taddagam nai palekka lurunampa taddo. So hello guys, kumríksudung appíng Mising réngam ngok YouTube channel sopé kumríksudung silokké anu video sopé. Genési gennauko, arrat gamnauko, yamép kabegém, anu galuk gennauko. Édé gan dém silopé keibar ko tatto sin hisab kamang, ekbar nohoi, dubar nohoi, tinibar nohoi. Mane gan dém taddagom tannger mang aru kaddagom ikanger mang. ठीक है, समझ गया। Guys, nolu kindan, jetia neki Genési gennauko gan dém shooting kané, odobong ngo médagai je, nissoy sé Genési gennauko gan sé, Mising réngam so million million views pai, sodiya tokko buroi bo tatkuma nijon koi kapmangam na, mane, odobong asori dungai sé nissoy gan sé viral ipam na, thik tenedore mana mudampa. 2 haptar bhitorot silopé Mising réngam sé, eneko official video kamangai je 1 million kinné, kintu first time record marile je Genési gennauko sé 2 haptar bhitorot 1 million ko complete. So first of all, Genési gennauko dok singer Mintu Doley kai, John Pegu, odokké Obinash Misong kai appíng kolopé, logote Dinesh Kaman kai, Dimple Doley bai, odokké Nobo Kishore éddíko mabomsunam bíro part 2 ro jorito luji aru édé official video ro jorito lunga jir appíng kolopé, asinan so ngok phalor pora asé líkdung. Aru jate bhobissote sémyang ayan gané ngolu Mising réngam aralopé bomabila lokupé. So guys, silokké video sok mara mudde to sammo je ngolu Mising réngam aralo supak je viral ladung Genési gennauko song sé, sé kapila viral dun, logote meeting matang heyok, party heyok, function heyok, sé gan sém léksaru podagbong. Aru sé Genési gennauko gan sém akke apotung, apotung taniyepak taddagam nai palekka lurunampa taddung. So odok bihoy ko full details explain dogal video sém A to Z katíla dutoka. Odokké guys, first of all, kinpotok je ngoluké Genési gennauko dok singer Mintu Doley kaiké gan agot dosin pura record marile dung. Bíkké Genési gennau sém agot dong ngoluké ka viral kané jene Télémané Sorgo dé, aru Asina sém Rongku modak. Énépé bíkké bojérung koi mane ayen gan dung bík ganu kle function no party lokké dak bík gan pura jomidak. Télémané Sorgo gan dé sin pura trending no solikang, édé sin million million views pale, odok sin party le hok, function le hok, pura jomikang, édémílo Genési gennauko sé sin viral kang. Aru number 2 reason dé sémpé Genési gennauko kapiré viral kané mi bare Genési gennauko official video ro botta botta ngoluké Mising artist bul dung, Dimple Doley bai bul dungkutoka, Nobo Kishore bul dungkutoka, Dinesh Kaman kai bul dung. Agot dokké édémípé kangkinam artist ké sin odo Genési gennauko gan dém sotak édém piddom eta mobile rokom karan manggom longo do 10 bar dakom play líkdung, édém pila aso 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 gan dé su trending no solipakang. So guys, aha koro ngok doi sammo pé je sé Genési gennauko su 1 million ko ikabong, 1 million 13 lakh ko pi irupong silopé borokké ngoluké Gomuk tur Gomuk tu dé silopé 1 crore ko views pangka, Mising lok édébong first 1 crore kigonné video édémípé jate sé Genési gennauko gan sé sin lomdan 1 crore kip lagidakka tare kamona korum. Guys, odokké ro video sém bar hek pongge mang, odokké doying ako sémpé Genési gennauko gan dém odokkurun tatpon gan dém ngolu Mising réngam so eneko taniyekké sin duné epal rijeng neko. Osake asorit pau ngo tanikel kapin taniko nanda maran. Télémané Sorgot kap trending no solika jesu Genési gennauko gan sé sin édému trending no solila dung. Ar lédép sin solila duye. Kintu édé gan kili sém sin supak rijeng né tani dung. According to Oinitom YouTube channel do, bísin full review bika sé Genési gennauko gan sém. Odo ake comment bitung émdak je édé gan mane sé Genési gennauko gan sém apong tuiné pak tatdom na. Kintu édé asolote bhul. Apong tuiné jodi tatnam kamílo silopé édé gan né ketiyao 13 lakh ko ilamaye. Gotike édé mentality kili dém lapaksutoka émna médak, jate édém puluyo émna médak, édém pungol Mising taniyeng jodi édém bisumílo, kapé ngoluké gan kili dé ba jikunu film yok develop bene. So aha koru, édé mentality kili dém rakhibo nalage, odok punorbar ako lékola Dinesh Kaman kai nolu kolo pasina sangka seligela, video sogolong ma podu.